Selamat betemu baru ba channel YouTube Panggau Libau. Ya nama berita kita semua bala peninga aku besampi kita gerai, besampi kita lantang, besampi kita senang au. Ya, ke dara bulih laki, ke laki bulih bini pia ke au. Ya kerja niki gaji, udah niki gaji, niki ga pangkat au. Kita subscribe dulu channel tu, udah nya lagi admin nusi kita au. Pia ke tadi. Nyadi beberapa hari ke udah ba Facebook kitai bisi begau enda lama ari nya agi ingat kita wai sapa kita ke bisi selalu aktif ba Facebook tentu kita nemu tai aku tu legi. Empai lama aku bisi tepeda ke orang ngepost sereta share sereta komen mayuh amai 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 amai. Pendam ba tunga ke Bintulu kin bisi angus nya. Tentu kita udah nemu sereta nangkap utai ku aku tu nepia iya. Sapa ke diau ba Bintulu iya ke nemu endur menua Batu 27 Jalai Bintulu Miri. Nya nemu kita. Dia pendam tu angus ari nya ke peda aku ba gambar ke post rebai Facebook. Nyadi ba pendam nya tadi dipeda orang ari jauh bisi asap. Muah lama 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 asap nya mit mimit ngujung nyadi besai. Dia meh tadi baru orang nemu pendam nya angus dipeda orang ari tisi jalai. Enda jauh ari jalai Pan Borneo. Aaa udah nya deh orang lalu telipon ngagi bomba. Madah ngagi bomba bisi babas angus. Datai bomba dia, bomba pan lalu madam ka lalu bagau gaut beguai-guai lalu madam ka reti nama nya angus ka ba pendam nya tadi. Pia ke tadi au. Nyadi bumba nya datai ko sida iya ke madah ba dalam gambar nya deh. Iya nya pukul lima. Udah nya tadi bumba nya tembu madam ko tai kangus nya urung-urung nya pukul 7:30 malam. Pia ke iya. Nyadi pemuas aku ke meda utai nya dia bacha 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 aku oh enda meh aku peduli awak aku baka nya aja meh tadi oh sinu meh ngenang bala ke bisi uhh numbak tauka ngubur ke bala menyadi bala aki ini sida pendam nya nyu angus ku sida deh. Nadai meh aku peduli ke nya deh uhh dia meh malam aku tekenyit bisi siku laki tak chat aku chat aku ba. uhh page Facebook channel tu deh iya nya Batu Ilau Panggau Libau. Enti kita udah follow nemu kita page admin nya nya iya. Chat iya tadi. Mula mula keterubah iya chat aku, aku enda peduli laban semampai mayuh orang ke chat aku tang chat ngapa ngapa chat pia pia baka nya aja. Tang muas ke chat aku dua tiga kali abas aku meh nya tadi engka ti bisi utai penting kini nama ti ka dipadah iya. Sekali nemu kita laki ne tadi chat aku lalu madah ke pasal pendam ke angus ke dipeda aku lemai tadi nya. Nya. Alit ati aku. Nama kebuah itu chat aku pasal pendam tu ko ati ku din. Nyadi aku pan deka ga nemu laban aku enda nemu keni ke pendam ditu angus. Udah nya tadi kami duai pan lu chat aku ninga iya madah ke nemu reti nemu rita pendam nya angus lalu iya pan orang semak diau pendam nya tadi dia. Nya. Au udah nya aku pan lalu madah ngagai iya, Madi ka aku, anang tu berandau ditu, pedih amat ka aku. Uji nuan whatsapp ngagai aku lumur aku tu, tu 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 whatsapp aku nuan din tu berandau ka aku ngenu iya. Nya dipandak ka jerita tadi deh. Berandau meh kami duai ba whatsapp tadi madah maya tadi yang Iya tu tadi nang sigi asal orang ari menua nya. Sema ku jaku ari mit nyentuk ke diatu sigi idup besemak menua nya. Nyadi iya nemu jerita pendam nya nama kebuah angus lalu nemu nama sejarah pendam nya. Bah, ai ga aku entu jauh nang ngelimpang au. Nyadi madik kitai tu tadi ke nusi ngagai aku tu jerita pasal pendam tu tadi deh. Enggai madah ke penama diri iya. Iya minta aku ngelalai ke nama iya. Tang nama iya semina deka ditemu kitai bala mayuh iya nya SJ. Aku enda menemu nama reti SJ tu tang mina aku nemu iya madah kediri iya tu pemerindang, pemerindang kitai penyanyi tu kitai Iban. Enda aku nemu sapa SJ tu neh. Nyadi baka tu ke au, baka tu ke tusi madi kitai nya ngagai aku lalu aku bekunsi ngagai kitai laban iya ari nya mantai ke jerita ke amai ngasuh kitai nemu jerita tu. Nyadi terima kasih ngagai nuan Majdi SJ laban udah sanggup bekunsi enggau aku lalu deka sanggup mega ngasuh aku bekunsi ke jerita tu ba channel tu awak ke semua kitai serata Sarawak tu nemu pendam ti enda kala ditemu kitai ngelama tu bisi ba Bintulu bisi ba jalai Miri Bintulu. Asal pendam tu bekurun taun ke udah. Lama pendam tu udah. Nyadi endur pendam tu iya nya ba Batu 27 Jalai Bintulu Miri. Nya. Ni kita ke semak genturung nya nemu kita ne. Admin terus terang madah narai nemu narai kala ninga utai dia bisi pendam. Semadi ke nyu berita angus tu tadi di post orang ba Facebook baru nemu dia bisi pendam. Aaa pandak kitai cerita kira ke enam batu penyauh ari simpang Bakun. Pendam tu tadi. Nemu kita bakun pia iya. Pendam tu mega siti ari asal kitai kelia. Nang sigi udah lama pendam nya udah dia deh. Laban semua genturung orang ke semak menua dia deh bela nganjung kia magang ni ke rabat deh ni ke udah nadai ke parai. Sigi danjung ke pendam kia magang iya. Kira ke pendam nya tadi pendam besai ba pelilih menua dia. Nama kebuah nganjung kia? Tambah mega, pendam nya tadi nadai bebayar sereta pendam nya mega sebarang alai endur nuan ka ngentak ba dini nuan ka ngentak. Asal bisi tanah kusung, tumbak lalu entak ke dia. Nyadi nya ke tadi. Nyadi kitai diatu ngalih ngagi bekenang ke sapa ke empu tanah pendam nya. Nyadi ku madik kitai SJ tu becherita, asal tanah pendam tu diempu siku orang ke benama Minggu. Tanah pendam tu diempu orang ke benama Minggu entadi pengudah Minggu lalu nadai dia iya pan ditumbak ke ba pendam nya tadi. Nya iya kira ke iya mungkal nya deh. Nya meh nama tanah ko pendam nya dikumbai orang Pendam Minggu. Tang ukai semina minggu aja betumbak ke orang dia. Beribu orang ke udah nadai ba pendam nya ditumbak ka dia magang-magang-magang. Kitai ga nemu neh batu 27 nya, 28, 29 nyentuk ke kin-kin-kin semua sigi nganjuh bangkai kia magang. Nya meh nama iya dikumbai kitai Pendam Besai. Tang penyelai pendam nya tadi bala semua taja pen mayuh orang udah ngentak ba pendam nya deh nyu beribu-ribu iku laban tanah agi tebesai deh. Tang semampai baka ke puang belama tanah nya dia. Enda nya nyalah baka ke nerima sapa-sapa aja ke mati ngentak dia. Nerima sapa-sapa aja ke udah nadai sigi pulai kia. Nya ai tadi. Pemayuh endang munyi ku jerita tu tadi deh endang sigi ari bekurun suba sigi udah nganyung bangkai kia sigi udah numbak pendam nya nyentuk ke diatu enti orang ba diau pelilih nya nadai tauka mati tauka rabat sigi danjung ke iya tang nya meh tadi enda nemu penuh penuh tanah ba pendam nya. Nya. Nya ti ke penyelai iya. Nyadi ko tusi kaban kitai sejai tu pendam nya mega udah kena pan Borneo. Nang sigi udah di Lalu jalai pan Borneo ke Batang Bendar iya. Tang, bala ke gawa pan Borneo nya siku penadai berani ngererak pendam nya. Berani deh ngererak pendam ti beribu-ribu iku nya dia. Uit, upah enggai mih. Sanggup aku badu gawa parai Dayak pei sapai. Tang meh tadi laban ke bela nadai berani uhh kati nama nya nujah pendam nya nadai berani ngererak pendam nya, nya meh tadi. Nya alai pendam nya pan alu dikelaung ke sida iya. Bisi ga ari pun jalai bisi ga kena pan Borneo mimit tang sida iya mayar pampas ngagai kaban belayan ke ngempu pendam nya. Enda mayuh bisi kena di seliah keda mimit deh. Laban nya juruk seliah keda mimit bisi kena pendam tadi. Nyadi sapa ke bempu pendam nya sigi bisi bayar pampas ke nya iya. Neh nyu ngenang ke pendam tulih dikelaung ke jalai pan Borneo. Bah. Lapa suba sida endang laung ke batu katak deh. Nah pia iya. Nya batu katak baka nya menya tadi. Nadai menya mali mali dek laung pia nadai meh sampai ngemechah ke nya. Nah pia neh. Nah sigi batu sejarah kitai Iban. Aaa penyelai ke kala nyadi ba pendam nya deh. Bisi siku apai tuai sida serumah sida madik kitai SJ tu serumah deh kala gawa nyadi sekuriti nyaga kato enggau kubi Pan Borneo ke enda jauh ari jalai tadi tauka enda jauh parking ari pendam tadi deh. Nyadi nama petuai nya dilalai ke madik kitai tu. Apai tuai nya maya nya gawa shift malam iya laban betukar shift deh. Iya nyaga malam nya. Nyadi iya ke nyaga tadi sema munyi ku munyi ku kitai munyi ku jaku tadi deh. Nang kato enggau kubi nang tinggal sigi dipaking ke semak pendam dia nadai nemu ninggal ke bukai laban pegila dia baru gawa deh bala pan Borneo nya. Laban nama kebuah mesti dijaga deh. Laban kato enggau kubi sida ke suah tinggal bala pan Borneo tu selalu endar benyau tau tauka kena dambi tauka kena churi orang minyak. Nya disil deh nya meh petuai nya tadi gawa jadi security nyaga nya maya orang ke abih gawa. Nyadi ko jerita kira ke silau-silau manuk ke orang tuai deh dia iya lalu bejalai ngeraun tauka meronda munyi kitai deh. Ngeraun kawasan alai endur ke jaga dia meh nya tadi. Enda jauh ari nya tadi bisi gaga ke siti langkau dia iya ke bemalam. Enti jam kitai diatu kira diadang kitai pukul enam setengah lemai meh nya nyuka ngalih pukul tujuh nyuka pasal silau deh. Dia meh enda memukai bisi dua iku laki nanya iya ari belakang. Nyadi dua iku laki nya nanya iya nyapa iya tak mai iya ngabang. Ney kini ke ngabang maya tu pia ko pituai nya. Rami enda ga orang ku ati iya din ga. Iya mega bisi ngasai ke bulu pegu iya nyau bediri wai. Pei tanya orang bai orang ngabang meh semak pendam parai dayah ih. Tang nasib iya madah kediri enggai enggau dua iku nya tadi enggau dua iku nya ngabang deh. Ninga iya madah ke enggai oh enda meh dua iku nya mansa alai agi. Dia meh sema ku jaku ilap mata sekali iya kesap merening endur bukai. Dia iya merening baru ngagi tunga dua iku enta adi ke nanya iya peda iya iku nya nadai tepeda mata iya agi nyi. Jampat endar ke duai bejalai neh. Bejalai kini lesap kini nadai kitai nemu. Udah nya tadi deh meda utai nyelai nya nyadi. Ngujung ke petuai nya tadi nyau lari mulai kediri ke rumah panjai laban rumah panjai semak batu 35 din ko ko jerita tu. Enda nyaga meh petuai nya semalam-malam nya deh laban ke lalu lari udah ke di tanya dua iko ntari bai nya ngabang deh. Jadi cerita tu tadi bisi ditusi ke sida serumah bisi ga pechaya bisi ke enda nya nadai nya tepulai ngagai diri empu meh nya pia iya. Nitih ke selalu nyadi deh maya ke serara bungai bala sida ke bala sida serumah SJ tu tadi bisi ti bisi mati deh. Kala manang madah ngagi sida iya serumah dia. Pemati sida iya ke ba rumah nya bisi sekeda diambi apai sebayan ti ngambi orang mati ba pendam nya tadi. Nya ke dipeda manang nya lebuh maya ke lebuh maya ke bejadika sara bungai pemati ti. Nyadi apai sebayan nya tadi ngambi semengat orang serumah nya pulai mai semengat niang nya lalu pulai agi pendam iya. Aaa nya ke tadi jerita tu tadi deh. Bisi ga sekali dua iku orang mabuk mulai kediri ari menua suai laban ke bisi rami deh. Kitai ga nemu neh pasebab ke rami jarang nak mabuk bala. Nyadi laban enggai enda pulai mai mabuk mabuk tadi dia dua iku ngena moto nya laban ke mabuk ngetu ke mei enda jauh ari pendam nya. Nyadi kaban iya ke siku ke mei tadi deh tah bisi meda. Senaya lampu ari jauh baka ke bisi rumah panjai orang peda iya. Lampu ke belita ke beli ke belik tudah lampu nya ba ukai siti mayuh nya tadi nya meh ngumbai baka rumah panjai orang. Nyadi duai ke mabuk tadi nadai nemu nya. Enda nemu nya tadi endur keduai ke mih ngetu tadi pendam niang minggu nya tadi. Nyi enda nemu duai yang iya keduai ngetu nya ba batu tujuh dia. Enda memukai dia meh seduai tadi kemi tadi lalu dikangau ke petuai siku mai ngabang ngagai rumah panjai ba depan dia. Pia ke petuai nya laban ba depan nya tadi deh. Benung orang rami rami balat rami melah pinang ko petuai nya benung bejadi benung nyadi orang nya dia tadi. Laban ke sigi ke udah mabuk pulai rami hari suai nyin nama deh seduai nadai mantai mantah nadai nolak nolak kira ke ka nyambung baru. Ninga nya tadi benung nyadi orang ke rami mengkun tiang eh rami melah pinang tadi deh. Nama agi niki meh seduai deh laban ke mabuk enda nemu utai titih ke aja nya tadi. Enggau berami meh sida semalam malam nya tadi bungah meh sida iya enda berasai meh seduai mabuk pan lalu tinduk. Nitih ke tusi seduai yang agi sida serumah deh tu nyau hari siti tu. Bendar meh seduai enggau orang rami semalam malam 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 nya pun pengerancak anang anya. Chapuh muti kena runtuh ruai endur sida banyak aja begagai-gagai enggau pangan diri rami malam nya tadi semalam malam nyentuk ke pagi. Dia meh seduai nyu tedani wai laban udah bendar mabuk deh nyu tedani. Dia meh duai dan tang ngasai kediri te tinduk dalam babas enda jauh ari pendam nya tadi. Nyeh. Nyu ukai rumah panjai orang endu duai rami tadi endu tinduk te tang meh nyu ba tengah tengah pendam din duai iya tinduk tadi nyeh nya ke rami. Aa nemu diri ti tinduk ba tengah tengah pendam dia menduai tadi enda beguai guai enda bebah enda bapai enda bindai nadai melik ke belakang nyau ngebu kediri ngelawa motosikal start alu mupuk pulai ke rumah. Nyadi jerita nya tadi deh ke ditusi dua iku ke tinduk ke bai orang ngabang nya tadi deh. Kira ke udah nyadi 12 taun ke udah nya tadi ba pendam nya tadi deh. Pia iya. Nyadi bisi ke sekeda jerita bisi ke rumah panjai semak nya batang bukit nya deh. Iya nya bisi ke benama rumah Nyawin Batu 27. Kala nusi ngasai penyelai pendam nya ga. Nyadi pendam tu enda kala viral ba sebelah Facebook tang laban nadai ga pengawa kitai viral ke pendam tu enggau. Tang sekali tu kitai tu nyunusi sereta ngungkap sereta madah sereta mantai ke pendam tu tadi. Laban sema ku jaku deh sida dia besebut rat ribu iya orang udah tumbak ke dia tang tanah dia enda nemu penuh penuh enda nemu. Puang enda nemu penuh-penuh tang semampai puang semampai bisi semampai chukup endur alai ngentak orang baru semampai mayuh. Sema ku jaku tusi bula. Tau endur kitai mimbul tau endur belanda nang empa pemesai tanah pendam nya tadi sema ku jaku nya. Pendam tu tadi enda kala viral ba sebelah Facebook tang pengudah meh kes ke angus tu empai lama baru bisi ayan nyerungkap beribu kisah seram tauka nyelai ti udah kala nyadi ba pendam nya. Orang ke udah kala tundi pendam nya pan nyu berani mansut kediri pengudah pendam tu nyu bisi gambar orang lebuh ke angus ari nya. Semina orang genturun dia aja nemu. Ko sida ke nusi deh. Orang ke bekala orang ke bisi mansa nya deh. Ko tusi orang tuai, pendam nya maya malam bekebelik api enti maya malam ba baka api lilin nya peda orang ari jauh. Nadai deh berani semak kin ari jauh aja meh orang meda nya. Ti ari jauh ko orang deh baka rumah panjai pendam nya dia ti peda mata laban nya bekebelik api nya dia deh. Nya selalu disebut-sebut tusi orang. Nyadi ko kaban kitai SJ tu ke ke nusi jerita tu ngagai aku iya nya jeri pendam tu deh nang sigi cerita pendam tu nang sigi nadai kala dipadah ke orang baka cerita batu katak enggai ditemu orang bala enda temu bala mayuh laban sida serumah enggai panjai mulut. Pendam tu endang sigi pendam lama ti chukup iya luas. Ti asai-asai ke iya tu SJ tu tadi nadai pendam lama lebih ngemesai agi ari pendam minggu tu ke bisi ba genturung tu. Nya peraba ke iya. Ba Sarawak tu engka te nya pendam paling besai kitai ga nemu munyi ke nusi tadi tu. Beribu-ribu iku orang udah tumbak ke orang dia. Nya ni enda besai nya ulih kita imagine nya. Tau alai ne pekei belanda sama tusi iya tu tadi. Besai agi ari stadium endur main bul sama ku jaku pama pemesai nya. Nya ni kita ke semak dia. Tau kita madah ba komen da lagi au. Nyadi kaban kita SJ tu berani mansut ke jerita tu laban deka mantai ke jerita pendam ke bisi ba menua sida iya din inya ba Simi Laju din. Nyadi jerita tu nang sigi asal di tusi serta dikarang madik kitai SJ nadai tiru-tiru ari orang bukai. Nyema bisi sida ke bukai madah tu bula. Nyadi orang ke madah ke bula nya tadi nang sigi ukai orang asal ari Simei Laju. Ada ba Simei Laju, besai ba Simei Laju nang sigi ukai orang asal nya orang datai. Nya iya. Nyadi madik kitai ke nusi tu nang sigi ari mit diau dia nyentuk ke besai diatu nya iya nyu nemu jerita utai ke udah nyadi kala nyadi ba pendam tu deh. Nyadi iya tu tadi manah amai bekunsi kitai jerita pendam tu. Nya iya. Nyadi penyelai ke bisi mega kala nyadi dia dalam urung-urung iya taun 2017 suba deh semak ka gawai maya nya ko iya. Bisi siku nembiak sidin ba simpang pendam nya. Pemansut iya ari simpang pendam tadi deh enda mukai-mukai nyo iya pen dilantak siti helak Pan Borneo ke benung ngangkut bala kuli pulai gawa. Nya. Pansut simpang narai narai bebeh lalu lantak orang nya ke enggai enda ba ngam-ngam ba simpang pendam nya tadi kata. Nya. Nyadi nembiak ne tadi mati ngam-ngam ba pemansut pendam nya tadi. Nyadi pia mega kena ke taun 2016 bisi ga orang sidin kereta Land Cruiser semak ba pendam nya deh. Tambah agi jalai Pan Borneo ke benung angat amat nyadi maya nya deh. Balat amat ngeruntun nyawa ke mensia ke beguna ke jalai nya maya nya deh. Nitih ke tusi siku indu sida serumah deh, iya ke kala sidin ba jalai nya tang enda balat endar. Mina kemudi kerita iya aja bisi rusi. Nyadi baka nya ke cherita iya maya iya ke sidin ba semak pendam nya. Sebedau iya sidin nya deh maya benung deriba kira-kira urung jam pukul enam setengah pagi nya maya nganjung anak iya nurun sekul sekula ba Sungai Kim Batu 18. Dia iya bisi meda mayau burak mansa ba tengah-tengah jalai. Aa ketegal iya nyeliahka mayau nya tadi, kerita iya penelu ngelantak pengadang jalai. Maya iya pansut ari kerita, nadai agi meda mayau iya kebuna burak nya tadi. Nya utai ketusi iya ngagai sida serumah. Chukup penyelai ne pia iya. Iya bisi ga meda mayau burak. Kali pansut nadai ga meda mayau burak nya. Enda pechuma sidin peri laban nya balat ga utai nya nundi dia. Nyadi ingat kitau nama pendam tu tadi iya nya Jalai Bintulu Miri Batu 27 Pan Borneo. Ha nya ba dia enu pendam tadi. Nyadi madik kitai SJ ke empu jerita tu bekunsi ke mimit penyelai ke udah nyadi ba sida serumah ke tu. Bisi ga sekali maya sida iya serumah numbak ke niang mati ba dia deh. Orang ke mati nya tadi orang ke mati nya tumbak ke deh ba pendam nya deh. Sekali sida iya tak dikeduan utai nya dia, nguma endar ga ku iya. Numbak ke lubang pendam nya enggai dalam-dalam dalam lubang pendam nya tadi. Betukar sida iya numbak nya sema ku jaku udah di aku udah ku iya betukar enggau pangan diri tang agi meh ngenalam nya enda dalam-dalam mina dalam tuntung punggung aja. Nya kitai mega nemu neh enti kitai bediri nangka punggung aja bedaram. Ni nya ulih enda naruh sentubung. Iya meh hari udah ngalih hari ke tengah hari agi meh bedau menalam nya chukup nyelai ku sida. Sida iya hari pagi nyentuk ke nyentuk ke tengah hari tanah ke ditumbak sida nya mina naka punggung aja enggai dalam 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 adai ga kaku bangat tenundi endar. Nyadi ko sida iya ke nusi ko kaban SJ tu nusi maya hari pagi sida iya ke numbak nya deh nyentuk ke tengah hari nang sigi ngelaban ujan nyala mesi mesi sida iya. Ujan nyala mesi-mesi, kekadang ngetu, kekadang nya ujan baru. Ti iya ujan, iya sigi ujan nyala mesi-mesi. Meh sida numbak ke bangkai nya. Nyadi, maya sida ke numbak pendam tadi deh, nan sigi baka selama, enda jauh ari sida numbak pendam tadi, bisi ga sida iya sebala, kira ke bagi tubuh enti kira bisi enam tauka lima iku ke nya tadi sida serumah benung ngintu utai ke dempa. Iya nya ka nunu manuk, ambi ke bisi ke dempa sida ke gawa dia. Ke nya ke tadi. Benung sida iya ngidup ke api ka nunu manuk deh. Ga mih manuk ke dah mansau ne tadi lalu disup ke lauk sida ke gawa ba dalam ba pendam nya deh. Udah mansau, manuk pan diintu dah nya tadi alu ka dipanduk dipanduk sup ambi ke bisi dikena sida iya ngintu diri meh tengah hari nya pia ke tadi. Dia deh sida iya ke berapi ne tadi deh. Bangat tak dikeduan utai ke nyadi-nyadi ti ngemalat-malat nya. Nyau ka sebungkus garam ditabak ke ba periuk agi meh bedau bisi asai manuk nya tang agi meruan tabar baka nya belama-lama sup manuk nya tadi. Aaa kitai mega nemu pama garam nyau sebungkus. Pama utai enda ga masin. Enda aku nemu agi. Nya last-last iya tadi nyau pemuas iya tadi kejang sida ka mulai kediri dia deh api endur. Meda nya tadi nadai meh ida peduli ke nya. Empa tabar ke nya aja nya ngan nyadi utai udah panduk utai udah sayat ke nintu empa ke nya aja nya tadi. Pemuas-muas gawa sida ke numbak lubang sida ke berapi tembu pengawa enggau penuh ti dikeduan nya tadi. Sida pan udah tembu sida pan lalu bekemas ke barang berangkat ka pulai dia meh bekejang sida ka mulai kediri dia deh api endur sida ke berapi tadi deh ke nunu nunu utai tadi deh. Lalu pan lalu tengkelap padam tekala nya baka ke tanjah ai nadai bebara. Pei. Asap nadai agi meretis api pan nadai agi dinga bunyi. Enda tanti diri nyadi nyadi arang tan lalu tang malu padam tekala nya. Pia ke pengalaman tusi madi ke TSJ tu tadi. Nyadi maya nya sehari nya sida iya numbak ke bangkai nya ke madi kita tu nang sigi ari pagi nyentuk ke tengah hari nang sigi berasai seram mega belama lama lama tai ke sida pegawa dia. Bulu pegu anak nanya tang menya tadi laban ke tubuh mayuh nyu kering nyu berani ga narai ke takut lebuh ke nya tadi deh. Ha nya iya tadi tundi utai ba lebuh sida ke gawa ba pendam lama nya tadi. Nyadi peninga baka nya ke jerita tauka sejarah pendam tu tadi iya nya te dikumbai orang pendam minggu ti bisi ba batu 27 jalai Bintulu Miri. Ha ke nya ke iya. Nyadi kita ke udah nemu nadai salah kita bekunsi ke ba baruh komen lagi au ambi kami kena nemu tu sama macha iya lagi au. Nyadi ni kita ke bala diau semak genturung nya tau kita madah ke sejarah nama sejarah kita udah kala kena kachau ka nama ti meda ti nyelai ka bekunsi ke dia au. Laban munyi ku aku tadi aku alit mega ati serta mega aku mega tekait amai ati laban utai tu jarang amai temu kitai deh ti bisi ba Sarawak ditu. Bah. Baka ni tau angus deh. Nama kebuah iya angus deh? Sekali ke nya tunu orang, sengaja sengaja tunu orang tauka sekali ke nya tadi laban kemarau, laban kelalu angat utai dia pan angus. Utai nya tadi nyadi tanda tanya kitai enda nemu baka ni ke tau angus, baka ni ke jerita pun iya. Nyadi naka tu dulu cherita kitai ke sekali tu lengka ke aku naka tu dulu. Rindu amat aku nusi ke tu anggi kita laban tu sigi sejarah kitai deh. Pia mega kita tadi au ngarap kita ulih bekunsi kita ke nemu bekunsi cerita tu aku ngarap kita tadi sama bela rindang ati sama mega rindu ati ninga aku nusi ke jerita tu tadi au. Sekali da agi terima kasih ngagai nuan madik kita SJ laban nuan tadi udah sanggup bekunsi enggau aku jerita tu. Pia mega kita ke bukai enti kita bisi jerita baka enggau madik kita SJ tu. Whatsapp admin, Becerita enggau admin ba whatsapp. Nombor telipon admin giga ba description dia udah bisi ba dia au. Nyadi nya dulu kenang kitai ke sekali tu betemu kitai ba video ke bukai aku meri terima kasih ngagai semua laban udah ninga tu nyentuk ke abis entuk pengujung enda berasai kitai bekayuh pan datai ba penyangkai. Nya. Enda landik admin bejaku dinga bunyi kita. Eh deh sapai. Bah nya aja ari aku admin channel Pangau Libau ti dikumbai orang Bujang Pegari. Ingat kita lelaki neto enda mesti sigat semat selalu. Bye bye.